สวัสดีค่ะ Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ kaˇ oˬ le naˍ, kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. A lo teˇ pawˆ lehˬ, Facebook paˇ awˬ le โทรศัพท์ yuˬ leh ไลฟ์สด laˇ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ lawn k'o awˬ le คอมพิวเตอร์ te leh ไลฟ์สด a ve, awˬ lawn k'o chi teˇ hkui โปรแกรม le, โปรแกรม ไลฟ์สด chi le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh maˇ ไลฟ์สด tawˆ e tcuh laˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, hpu piˍ aꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ma mehˆ htaˇ te maˇ g'a ve chi le. Teˇ hk'awꞈ ve 2000 hpaˆ ceˇ, oˇ hk'e taw taw ngaˬ piˇ tuˬ aˉ cawˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 2000 hpaˆ keu k'oˆ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o, oˇ ngaˬ keu piˇ tuˬ aˉ cawˬ le. Chi ma ma hk'e te leh, naˉ le chaw paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ ไลฟ์สด laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ, teˇ haˉ teˇ yaꞈ pa daꞈ le. Teˇ haˉ k'o teˇ yaꞈ naˉ. Hk'aˬ hk'e naˍ k'ai le, กล้อง chi kaꞈ yaꞈ puiˉ. A k'awꞈ mawˬ daꞈ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ lehˬ, awˬ hk'eun nyiˇ hk'eun yaˇ ve mehˍ le, aˉ meh aˉ htaˇ te maˇ g'a la leh, a lo, awˬ ma kaꞈ hpu keu teˇ k'oˆ law k'oˆ ma. Hk'e taw taw keu tuˬ aˉ cawˬ ve awˬ le. Dawˇ a tawˆ ngaˬ kaꞈ โปรแกรม yehˇ chehˇ ve le, ไลฟ์สด te chehˇ ve โปรแกรม hk'aw mehˍ. Hpu keu k'oˆ ve law k'oˆ ma, oˇ hk'e htaˇ e leh le, โปรแกรม chi le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด g'a ve naˉ. Maˇ heˆ k'o maˇ yehˇ g'a awˬ lawn le, hpu maˇ keu piˇ a k'o. Maˇ keh awˬ yaꞈ piˇ le, nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ tehꞈ leh ไลฟ์สด ve mehˍ le, โทรศัพท์ paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto laˇ mehˍ, Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ lawn na taˍ ve yoˬ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto laˇ heˆ mehˍ le, kaˇ daꞈ laˇ le, lawn na ve ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawn na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Mehˆ hpfuhˇ chaw paˇ oˇ paˇ nyi mawˬ k'o, chaw oˇ taˇ dawˇ k'ai mehˍ le awˬ lawn k'o, nyiˇ maˬ yuˬ tehꞈ leh ไลฟ์สด leh awˬ hk'e k'ai ve naˉ, teˇ hkui teˇ maˬ g'a nyi ve htaꞈ pa taw le. Nyi chehˇ, nyi chehˇ, na chehˇ taˍ ve mehˍ ceˇ. Maˇ heˆ, kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ bon te leh a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ le, Facebook paˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ le, maˇ kaˇ daꞈ laˇ, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, a ciˉ hto laˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le, awˬ bon te leh. Yaꞈ puiˉ awˬ, teˇ maˬ awˬ le, Facebook paˇ awˬ โทรศัพท์ yuˬ leh ไลฟ์สด a ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ, YouTube paˇ awˬ tuˉ k'o le โปรแกรม คอมพิวเตอร์ hk'aw ไลฟ์สด a ve nyiˇ hpawˇ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw. Hk'e k'o teˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ hkui teˇ paˉ nyi mawˬ law k'o kaꞈ nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ g'a nyi cawˇ leh taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ le naˍ. Awˬ hkawˇ a ciˉ heh jaˇ leh le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ le. Oˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hkawˇ hpuiˇ hkawˇ kaˇ kaꞈ le, taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ le. Ehˍ maˇ hpaw a ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkawˇ le, teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Aˉ, chi ve chi แนวตั้ง maˇ te cawˇ law le, แนวนอน te ไลฟ์สด cawˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te awˬ leh yaꞈ piˇ le, yaꞈ piˇ awˬ naˉ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ. G'a te awˬ leh yaꞈ piˇ-oˆ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ. Loꞈ la chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve. Teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. A ma te chi k'o comment a taˆ la law le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, maˇ g'a yehˇ mawˬ leh chi ve hk'aw kaꞈ. Maˇ yehˇ mawˬ leh โปรแกรมโทรศัพท์ hk'aw yehˇ a ve k'oˆ ma. Maˇ g'a tawˆ ve aꞈ kehˉ hkeh a dawˇ leh le โทรศัพท์ hk'aw ไลฟ์สด a ve mehˍ le yaꞈ puiˉ a. Teˇ haˉ k'awꞈ gu a le แนวนอน te ไลฟ์สด cawˇ ve law, แนวตั้ง maˇ te cawˇ law. Ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'a te-oˬ leh yaꞈ piˇ naˉ, uˉ k'oˍ awˬ lawn kaꞈ maˇ bvuhꞈ ve law teˇ chiˉ kaꞈ, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ, teˇ hkui sheˍ mehˍ, ca bvuhꞈ e shaˍ, ca bvuhꞈ e shaˍ. Uˉ k'oˍ awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a bvuhꞈ law le. Nyi ma gawˬ lehˬ te laˇ heꞈ mehˍ laˇ, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ ponˬ laˬ ve yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ โปรแกรม teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ maˇ g'a-o leh le, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ nyi โทรศัพท์ teˇ maˍ yuˬ teh leh ไลฟ์สด chehˇ ve k'oˆ ma. โทรศัพท์ teˇ maˍ yuˬ teh leh ไลฟ์สด ve le. Hk'e te leh awˬ, a ma k'oˆ le, computer hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด chehˇ a ve naˉ, nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ k'ai ve le nyiˇ maˬ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, gu a shaˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a law le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ไลฟ์สด a ve kaꞈ, teˇ peu eˬ gu a shaˍ le, uˉ k'oˍ hpawˇ awˬ lawn, uˉ k'oˍ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ peu eˬ gu a shaˍ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 30 nyi gaˬ-oˬ le, teˇ peu eˬ gu a shaˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. แนวนอน te ไลฟ์สด cawˇ law maˇ suhˍ leh, yaꞈ puiˉ awˬ te a nyi leh awˬ lawˇ nyi chehˇ ve naˉ le, maˇ te mawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ leuˇ e ve k'oˆ ma, maˇ te mawˬ k'o leuˇ e puiˉ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˬ, a ciˉ maˇ cawˇ heꞈ law, gu a shaˍ mehˍ. Teˇ peu eˬ gu a shaˍ mehˍ. A lo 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 lo, hpuiˇ hpuiˇ lawˬ maˇ hk'e cawˇ lawˬ naˍ maˇ suhˍ hpuiˇ chi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ. A ciˉ maˇ cawˇ daꞈ heꞈ law. Gu a shaˍ le, liꞈ mehˆ bvuhꞈ maˇ cawˇ a law. Maˇ cawˇ k'o cawˇ tuˬ g'a gu heꞈ ve naˉ le. OK, teˇ pawˆ lehˬ cawˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. G'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ, choˬ paˆ oˇ paˆ awˬ kaꞈ awˬ bon te leh, nawˬ hui maˇ ga chehˇ laˇ k'o, ngaˬ mawˇ ngaˬ k'o chehˇ tawˆ a g'a le naˍ, oˇ chehˇ g'a law le, ha lehˬ a heˆ. Awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, ngaˬ paˆ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, choˬ paˆ oˇ paˆ awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Teˇ hk'e mehˍ, YouTube paˆ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la gaˬ awˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ le, YouTube paˆ awˬ kaꞈ. YouTube paˆ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ awˬ naˉ, po hto shehˆ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn YouTube paˆ awˬ meh, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. A meh haˉ, teˇ taw nehˉ g'awˬ te g'a heˍ leh, yehˇ maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ, maˇ moˍ ve naˉ nawˬ hui kaꞈ gu tehꞈ yoˬ. K'awˇ naˍ riˍ hk'a geh g'awˬ gu leh, gu maˇ g'a laˇ leh awˬ yanˇ kaꞈ ponˬ leh maˇ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ. A meh haˉ htaˇ, awˬ yanˇ kaꞈ pawˇ ponˬ le, te maˇ g'a ve. A lo, haˍ mehˍ haˍ mehˍ, teˇ yanˇ le le kaꞈ, hpu baꞈ kuiˬ teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve hpu baꞈ kuiˬ. Hpu baꞈ kuiˬ k'o e, ngaˬ keu tuˬ maˇ cawˬ le chi ma ma. Teˇ ha pa pfuhˇ teˇ ha pa g'a keu k'oˆ ve ngaˬ g'a keu tuˬ maˇ cawˬ le chi ma ma awˬ. Gaˬ laˇ awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ lehˬ, awˬ hk'e chaw paˇ awˬ lawn le. Teˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ taˆ chehˇ ve le, teˇ pawˆ lehˬ yuˬ taˆ peuˬ mehˍ. Messenger hpawˇ taˇ te laˬ laˇ heꞈ mehˍ. Awˬ bon te leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, โทรศัพท์ kaꞈ chaw ไลฟ์สด a ve, ไลฟ์สด taˆ a ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui te laˬ kaꞈ ngaˬ maˇ kaˇ ve naˉ, ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a ve le, maˇ kaˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, haꞈ laˇ maˇ g'a ve mehˍ le. A lo, teˇ haˉ lawˬ k'aw sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ print k'awꞈ la le. Nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ awˬ hkawˇ. Lawˬ a laˇ heꞈ mehˍ, taˇ diˇ laˇ heꞈ mehˍ laˇ, teˇ haˉ hk'a dehꞈ set a haꞈ yaꞈ puiˉ aˉ chi hk'a dehꞈ te maˇ g'a heꞈ law. Nyi ma yehˇ leh, nyi ma kaꞈ cawˬ ehˉ suhˍ shaˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le ngaˬ paˇ awˬ. Hkawˇ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ. Hk'e k'ai ve teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. YouTube paˇ awˬ lehˬ kaˇ daꞈ le, YouTube paˇ oˬ. Oˬ, kaˇ daꞈ law vaˬ. OK. Aˬ moˍ shawˉ hpoꞈ law k'o, ไมค์ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tcuhˉ leh chaw teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ tcuhˉ leh te a le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ceh te a haꞈ naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ taˇ oˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Shawˉ hpeuꞈ ไมค์ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tcuhˉ leh le. Yaꞈ piˇ โปรแกรม yawˇ maˇ yehˇ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ โทรศัพท์ hk'aw yehˇ a le. โทรศัพท์ แบตเตอรี่ hk'a dehꞈ chaˇ leh naˉ. Yaꞈ piˇ maˇ yehˇ tcuh laˇ kaꞈ. Hpu keu k'oˆ k'oˆ ve, hpu keu piˇ k'o yehˇ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu keu tuˬ maˇ cawˬ le hk'e taw taw. Ngaˬ yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, aˬ moˍ chaꞈ hpu teˇ keu peuˬ yaˇ maˇ g'a caˇ. Yaˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le, yaˇ teˇ teˇ nyi liꞈ hiˇ ve hpu g'a piˇ ve. Yaˇ maˇ cawˬ paˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ taˍ le, yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aw na g'a jaˇ hehˉ. Yaˇ hpu g'a piˇ ve teˇ haˉ teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ k'o liꞈ k'o le. OK. Taˍ yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ sha teꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ 3 nyi, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 30 nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh, teˇ geh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve puiˉ awˬ laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ peh jaˇ heˆ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le, chi teˇ hkui nawˬ hui taˆ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve ไลฟ์สด te taˍ ve awˬ hawˉ hpawˇ le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ, le comment bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ puiˉ awˬ laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heˆ laˇ, le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Nawˬ hui paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ mehˍ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ gaˇ ve k'oˆ ma le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ cha lehˬ laˇ-oˬ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ ve awˬ lawn a ciˉ hk'ai maˍ laˇ haˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ law k'o, mvuhˇ shawˉ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ cha baˉ lehˬ hpehꞈ-aˉ ve k'o yaꞈ shawˉ le, mvuhˇ cha baˉ lehˬ hpehꞈ-aˉ ve naˉ yaꞈ shawˉ chaw. Hk'e te leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh mvuhˇ naˆ ve, hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, a laˬ hk'e 4 naˍ riˍ gaˬ laˇ ve chaw po htoˇ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ hpehˇ ve awˬ yanˇ, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ, mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu laˇ ve naˉ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ sheh htaˇ a laˬ hk'e 6 naˍ riˍ htaˇ peu-eˬ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ, chi teˇ hkui chaw mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ hkawˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ iˉ kaˆ teu-e ve hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ haˆ luˉ yaꞈ-e maˇ gaˬ ve, teˇ yanˇ law k'o yehˬ te chehˇ maˇ jaˇ-e leh le, iˉ kaˆ hk'a maˇ k'ehˬ ve naˉ maˇ k'oˍ ve. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ haˆ luˉ yaꞈ-e maˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ teu ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve kanˉ hpehˇ htaˇ teˇ laˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh le, tiˍ daꞈ ve hk'e le k'ai ve k'oˆ ma le mvuhˇ yeˬ chi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ naˉ le, sa taˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le sa taˇ awˬ hk'aw lo k'ai shaˍ le, sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ lawˬ teˇ geh ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ k'ai sheˍ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ yaw yaꞈ la ve ceˇ, 31 nyi suhˍ ha pa le shawˉ awˬ k'o ha pa peu-eˬ ve, taˍ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti mehˍ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti ceˇ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa peu-eˬ leh ha pa suhˉ hpawˇ loꞈ-e ve chaw mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ awˬ ti awˬ ti te leh le g'a laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o laˬ laˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve le naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ mehˍ le. 100 ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve law. Hk'e te leh 60 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดลำปาง hpawˇ แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve naˉ. Peuˬ aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le 30% leh กรุงเทพ hpawˇ 60%. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ taˍ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve law k'o le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ chi hk'e teˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, hkiˇ jaˇ le, naˍ kuˉ g'uiˬ, naˍ piˇ g'uiˬ, naˍ hkawˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve nyiˇ ehˍ nehˆ te leh uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ sehˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ k'o hk'aˬ nyi pawˆ ca gaˬ oˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ kaꞈ hk'a caweh jaˇ ve law le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ nawˉ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mehˍ sehˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh, co taˍ chi liꞈ paˇ awˬ ma k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ cuˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ k'ai ve k'oˆ ma dawˇ a nyi. Hk'e k'o, cuˬ hawˉ nehˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ lehˬ le iˉ kaˆ hk'a biˇ k'ai ve le, iˉ kaˆ htuꞈ ve. A loˍ iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw kawˆ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ chaw laˬ laˇ k'o vaiˇ jaˇ le, tawˍ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇ kuiˬ hpawˇ chehˇ leh naˉ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ chaw mvuhˇ kuiˬ awˬ te leh nehˬ awˬ hk'e, nehˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'e te lonˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, tawˍ maˇ g'a le, iˉ kaˆ laˬ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naˆ mehˍ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui sa taˇ laiˉ g'aˇ le g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, miˬ hiˆ leh สึนามิ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ hpaw ve ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, สึนามิ lonˉ k'oˆ ve chaw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawꞈ miˬ hiˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, miˬ hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ chaw chawꞈ loꞈ e ve hk'e le k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'awꞈ te leh le, chawꞈ loꞈ e k'o k'awꞈ hpehˇ tawˆ laˇ ve hkehˇ hpu ma iˉ kaˆ cawˬ baˬ ve hk'e le k'ai ve ceˇ, heh jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi ve a lehˬ สึนามิ k'oˆ ve naˉ, miˬ hiˆ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ hiˆ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ suhˍ hpaw ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ suhˍ hpaw ve ceˇ le. A loˍ ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le ca k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve naˉ le. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve heh ve mehˍ le. Hiˉ cuꞈ le, hiˉ miˬ niꞈ cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hiˉ miˬ niꞈ cuꞈ le, yaꞈ shawˉ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ yanˇ law k'o, hiˉ naˍ riˍ 37 naˍ hti htaˇ ceˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve le hiˉ cuꞈ, hiˉ cuꞈ suhˍ miˬ niꞈ cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Russia hpawˇ hiˆ a laˇ ve ceˇ. Hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hk'aw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ miˬ hiˆ a laˇ ve naˉ, miˬ hiˆ ve heh jaˇ le hiˉ cuꞈ suhˍ miˬ niꞈ cuꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o, miˬ hiˆ ve lehˬ hiˉ gaˬ laˇ k'o, paˆ peu-eˬ ve yehˬ kaꞈ maˇ luˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yehˬ te a ve โครงสร้าง chi teˇ hpaˍ chaw suhˍ miˬ niꞈ cuꞈ ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇmiˬ law k'o, ngaˇ ceh kaꞈ le yehˬ paˆ e ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬ hiˆ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ maw maˇ maw law k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ สึนามิ lonˉ taˇ hpehꞈ piˇ le, bon g'a ga lawˬ piˇ leh ha k'aˉ jaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpaw tawˆ la ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ le miˬ hiˆ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ceˇ le hiˉ naˍ riˍ 37 naˍ hti hk'e teˇ yanˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui tuˉ k'oˍ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'oˍ maˇ gaˬ la sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ loꞈ e awˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ le. Hk'e te leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ la jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ suh maˇ leh luˬ ve sheˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ tuˉ k'o le, k'awꞈ loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'awꞈ kaˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e te leh le, k'awꞈ caˉ le kaꞈ, miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. A loˬ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇ miˬ chi le, ka tiꞈ maˇ yeˬ mehˍ le. A ciˉ kaꞈ yonˍ maˇ g'a ve chaw law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jeˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh taˍ keu tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ Aˍsaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, jeˬ daꞈ-oˬ ve naˉ, Maˍleˍsiˍyaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ca jeˬ-oˬ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ le maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh Kaˍbuˍchaˍ chaw นายกรัฐมนตรี kaꞈ laˬ leh k'oˆ ve maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ leh, laꞈ sheh hk'a dehꞈ caˉ daꞈ-oˬ ve le maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ leh, maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ ve k'awꞈ caˉ daꞈ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ ceh tiˉ kaꞈ k'awꞈ bawˆ keu-a laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, chaw awˬ lawˉ teˇ pawˆ le maˇ bawˆ k'oˆ leh k'awꞈ bawˆ keu ve naˉ, le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇ miˬ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ k'awꞈ bawˆ keu laˇ ve naˆ kaꞈ bawˆ keu, aˬ miˍ suhˍ lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ keu laˇ ve ceˇ. Le taˍ haˉ kaꞈ suh ve, le mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ suh ve naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ leh, le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ keu laˇ ve aˉ meh haˉ laˬ hk'e 10 naˍ riˍ htaˇ ceˇ, maˇ bawˆ-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awˇ bawˆ keu laˇ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ awˇ kaˍ bawˆ keu laˇ ve ceˇ. A loˬ loˬ loˬ, maˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ ehˍ hk'ehˍ te puiˉ jaˇ lawˬ le, yonˍ maˇ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw chaw maˇ bawˆ k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ aꞈ g'a haꞈ shaˉ ve naˉ, le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ, mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw chaw le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ aꞈ ceh bawˆ ve maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma, miˬ tcuhˉ awˬ te leh, aˬ laˬ hk'e 100 200 kiˉ lo le, 100 200 kiˉ lo maˇ heˆ le, aˬ laˬ hk'e le, 20 30 kiˉ lo hk'a gaˬ kaꞈ le miˬ tcuhˉ aꞈ vuiˇ-a ve naˉ, oˇ hk'e kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ bawˆ keu laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ suhˍ lonˉ teˇ g'uiˬ hpehˇ keu laˇ ve naˉ le mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ kaꞈ paˆ e ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ hk'a peu-eˬ ngaˇ จังหวัด ve hkawꞈ จังหวัด ve chaw le, mvuhˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hpaw tawˆ la ve hk'e k'o, awˬ sehˉ g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o, chaw hpaw chehˇ kuiˬ naˉ maꞈ hpehꞈ k'o, hpaw chehˇ kuiˬ awˬ ti hpaw ve kaꞈ laiˉ ha kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tuˉ k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ le, mvuhˇ miˬ yaˇ chaw mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ ga daꞈ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ga ve htaꞈ pa taw naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le mawˇ yehˇ tuˬ teˇ hpaˍ tuˉ k'o, hk'a biˇ ehˍ ceˇ mehˍ le. Yehˇ lawꞈ chehˇ-aw ceˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ga laˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ chaw mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ le, mawˇ teˇ hpaˍ hpu teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ hku awˉ hk'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ le miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaꞈ leh hpaw chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ga laˬ ve le. Hk'e k'o, Kaˍbuˍchaˍ chaw cawˬ chaw hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ bawˆ keu le, liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ awˬ kaꞈ taˍ haˉ chaw taˍ haˉ ceh bawˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve aꞈ k'o, mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, chi ve chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo le mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve kaꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ Kaˍbuˍchaˍ chaw naˉ le, yawˇ hui te yaꞈ chehˇ-aw ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le, laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ve suhˉ jeˬ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh suhˉ jeˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ hui te ve maˇ cawˇ ve naˉ hteˇ k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui chaw taˍ haˉ chehˇ kuiˬ ceh bawˆ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ yaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw law k'o, taˍ haˉ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ te a kuiˬ ceh bawˆ keu ve naˉ, mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ceuˬ caꞈ maˇ bawˆ keu le. Hk'e k'o, a loˬ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, Kaˍbuˍchaˍ chaw te ve chi lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, tawˍ baˬ ve naˉ le, yawˇ te ve awˬ ceuˬ maˇ cawˇ k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ taˍ baˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui te ve aꞈ maˇ cawˇ k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw maˇ bawˆ gaˇ ve le hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh chaw naˬ ve lehˬ hk'a biˇ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Neˇ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ maˇ heˆ naˉ, yawˇ hui mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ gaˬ la ve le maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o, maˇ bawˆ gaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ bawˆ maˇ hpehꞈ ve naˉ, htuˉ te ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le กัมพูชา chaw teˇ bawˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le กัมพูชา ve awˬ ti uiˍ ve le 11 kaꞈ bawˆ g'a awˬ ceˇ le, 11 kaꞈ bawˆ g'a awˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˉ le กัมพูชา chaw naˉ le bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo กัมพูชา ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le 11 kaꞈ le bawˆ g'aˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve a laˬ taˍ tcuhˉ keu poˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˉ le k'oˆ a laˇ k'o laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maꞈ bawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a lehˬ tehˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui hki jaˇ ve naˉ g'aˇ hteꞈ caꞈ yaꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ caꞈ poˬ kaꞈ le awˉ lawˉ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ. Maꞈ bawˆ ve aꞈ yehˇ ve le caꞈ poˬ aˬ miˍ suhˍ g'awˬ leh hpehˇ keu ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi htaˇ tehꞈ le maˍ piˇ ve ceˇ tiˉ te jaw ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Caꞈ poˬ g'aꞈ leh aˬ miˍ suhˍ yuˬ leh hpehˇ ci ve naˉ le chi hk'e yehˇ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve le caꞈ poˬ g'aꞈ hpawˇ ve taˍ haˉ chi cheuˬ jaˇ ceˇ. Shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ naˉ chi uiˍ chi mvuh laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve caꞈ poˬ teˇ hkeh kaꞈ le กัมพูชา chaw maˇ bawˆ ce g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ k'oˆ keu hk'aiˉ keu ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve suhˍ teˇ hpaˍ taˇ g'a ve chaw law k'o suhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ga taˇ piˇ le. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo taˍ haˉ teˇ hpaˍ naˆ muiˬ naˆ suhˍ heuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui aꞈ haˆ keu piˇ leh yawˇ hui a shaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve suhˍ taˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ g'a ga taˇ laˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh กัมพูชา miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ jehˇ g'a tuˬ ve chi k'oˆ maˇ g'a heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le. Gaˬ la tuˬ ve hiˉ ha pa ha pa suhˉ awˬ nyi le taˍ haˉ maꞈ poˍ lonˉ awˬ hoˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ oˬ ve kaꞈ กัมพูชา paˇ oˬ ve kaꞈ mawˬ daꞈ leh jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ ca hpawnˬ daꞈ laˇ k'oˆ ve ceˇ. A loˬ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ yoˬ le. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui yawˇ hui chaw ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ ma le tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve le กัมพูชา mvuhˇmiˬ chaw awˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ te puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve maꞈ bawˆ ve jehˇ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ jehˇ heˆ mehˍ le bawˆ daꞈ chehˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ กัมพูชา mvuhˇmiˬ chaw te ve chi lehˬ maˇ cawˬ naˉ le. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ shaˉ leh te yaꞈ chehˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suh le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ bon hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ laˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve le laiˉ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ bon daꞈ ve teˇ yanˇ cawˬ k'oˆ ma mvuhˇmiˬ aꞈ cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ga ve le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve chi teˇ yanˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'ai shaˍ le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve laiˉ ceuˬ te leh le chaw teˇ hkui รัฐบาล awˬ hk'aw lo htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve kaꞈ haˍ chehˇ ve mehˍ le. Chaw teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐบาล kaꞈ zehˬ maˇ k'ai heˆ naˉ le mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ leh kanˉ te k'ai tuˬ kaꞈ zehˬ maˇ k'ai. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te a k'oˆ ve le นโยบาย te a ve te tuˬ ve awˬ ceuˬ te a ve kaꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te maˇ g'a. Teˇ yanˇ k'o miˬ tcuhˉ suꞈ shaˍ ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve le shehˆ yanˇ teˇ yanˇ law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ hkui le รัฐบาล hpehꞈ a ve chi kaꞈ zehˬ maˇ k'ai heˆ ve le. นายก kaꞈ นายก ve kanˉ maˇ g'a te g'a jehˇ a heˆ ve le. รองนายกรัฐมนตรี นายก ve kanˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh yawˇ haꞈ shaˉ leh g'a te k'ai chehˇ heˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o le บัตรคนจน awˬ lawn le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve นายก kaꞈ นายก ve kanˉ g'a jehˇ a ve ceˇ k'oˆ leh le sa taˇ g'a kaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve hehˉ le. รัฐบาล kaꞈ zehˬ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน chi mehˆ hpfuhˇ baꞈ Hiˉ ha pa chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a naˍ maˇ g'a naˍ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ na le yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le hiˉ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a le, 10,545 baꞈ chi awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a, teˇ ha pa ve a, 10,545 baꞈ hpfuhˇ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o, 10,545 baꞈ ve chi le aˬ ma aˬ ma g'a ve le k'oˆ k'o le, teˇ hkui sheˍ le awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ maˍ laˇ gaˇ leh, oˇ, leuˉ e ve, awˬ ha taˆ maˇ g'a-oˬ law. Maˇ nawˬ le, yaꞈ hk'aˇ chaw paˉ awˬ g'a-oˬ law le, YouTube paˉ awˬ maˍ laˇ mehˍ le awˬ ha kaꞈ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le awˬ ha tcuhˉ yuˬ taˆ piˇ a le YouTube paˉ awˬ ve, nyi a le a muˍ shawˉ hpoꞈ law k'o Facebook k'o, chaw computer hk'aw k'awꞈ laiˉ leh awˬ YouTube k'o โทรศัพท์ paˉ awˬ k'awꞈ laiˉ a le k'awꞈ laiˉ soꞈ te a le teˇ haˉ teˇ yaꞈ te a naˉ le, teˇ hpawˇ le le hk'a dehꞈ hk'a shuˍ ehˍ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ haˉ teˇ hpawˇ laiˉ soꞈ a naˉ. Hk'aˬ hk'e leh chi kaꞈ chaw yuˬ taˆ a dawˇ kaꞈ hk'aˬ pawˆ k'awꞈ hpaw vaꞈ heˍ laˇ le naˉ. Awˬ hk'e chaw kaꞈ chehˇ a law le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le awˬ ha kaꞈ naˉ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le awˬ ha yuˬ taˆ ha le. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ ve a naˉ le teˇ g'aˇ ve a, 10,545 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le teˇ g'aˇ ve a naˉ. Hk'e k'o, 10,545 baꞈ ve chaw le, aˬ ma aˬ ma ve le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˉ lawˉ ha pa suhˉ teˇ nyi loꞈ la ve le, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ ve lehˬ le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve a 300 baꞈ hpfuhˇ le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve a 300 baꞈ hpfuhˇ loꞈ la ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a mawˇ g'a ca pa caˇ ve, chi beuꞈ chi awˬ บัตรประชาชน g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o shu สแกน naˇ ve ceˇ, baꞈ nawˬ yaˇ tcuhˉ pa e laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ to g'a k'ai ve naˉ le. Teˇ g'aˇ ve a 300 baꞈ hpfuhˇ le mawˇ pa g'a ve le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, peuˬ aˉ leh kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, loꞈ meh loꞈ hkiˉ oˇ tcuhˉ tuˬ ve le, teˇ g'aˇ ve a 750 baꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ le teˇ g'aˇ ve a 80 baꞈ ceˇ. Le peuˬ aˉ leh iˉ kaˆ nanˉ ประปา hpfuhˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve a 100 baꞈ ceˇ. Le hk'e te leh aˬ miˍ hpfuhˇ le teˇ g'aˇ ve a 315 baꞈ ceˇ. Le chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve, mawˇ pa caˇ tuˬ ve hpfuhˇ le teˇ g'aˇ ve a 300 baꞈ hpfuhˇ. Le hk'e te leh, loꞈ meh tcuhˉ tuˬ ve, loꞈ hkiˉ oˇ tcuhˉ tuˬ ve 750 baꞈ, kehˉ pa yehˇ tuˬ ve 80 baꞈ, le hk'e te leh iˉ kaˆ nanˉ ประปา hpfuhˇ 100 baꞈ, le hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ 315 baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh 20 nyi hiˉ ha pa htaˇ k'awꞈ loꞈ la ve, คนพิการ teˇ moˍ le baꞈ คนพิการ cawˬ leh, baꞈ hk'aw co kaꞈ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, hpu 200 baꞈ k'awꞈ loꞈ la ve, teˇ ha pa le le 20 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Chi ve lehˬ le nawˬ ธนาคารบัญชี หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve hk'a suhˍ le, 200 baꞈ ve chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kuiˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw คนพิการ teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˍ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ law na ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ ha pa ve a 10,545 baꞈ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ hpaw leh le awˬ suhˉ htaꞈ, awˬ suhˉ teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ le. Hk'e k'o, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, ciˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awˇ ha pa 2568 hk'awꞈ peuˬ piˇ heˆ ceˇ le. ปีงบประมาณ le 2568 hk'awꞈ ve chaw k'awˇ ha pa k'o peuˬ e ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล lehˬ, hk'e k'o 10 ha pa law k'o 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve งบประมาณ budget htaꞈ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awˇ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, k'awꞈ k'oˆ daꞈ a ceˇ, chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, zehˬ maˇ hpehꞈ heˆ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˇ g'a heˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le Sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ po htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma luˬ lawꞈ sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ ciˉ k'oˆ ma le, จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ บริษัท yehˬ teˇ kaꞈ ceˇ chi ve chaw a hkawꞈ kaꞈ maˇ lawˬ lawˬ-e ve ceˇ k'oˆ ma g'oꞈ tehꞈ te ve ceˇ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ aˬ miˍ, aˬ ma k'o g'oꞈ tehꞈ bawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ te kuiˬ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ le. Poˆ toꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw 10 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ po htoˇ. Chaw 10 g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o naˬ ve ceˇ, naˬ ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ 10 g'aˇ suh ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ, โรงงาน teˇ hpaˍ te ve law k'o naˉ le, hk'a dehꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve le. G'oꞈ tehꞈ te ve chaw naˆ muiˬ laˇ, naˆ muiˬ teˇ hpaˍ yehˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ muiˬ teˇ hpaˍ yehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ yehˬ te a ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Hk'e te leh shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ a ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ceˇ k'oˆ ma le, a loˬ, poˆ toꞈ a laˇ ve awˬ hk'aw lo chaw 10 g'aˇ suh leh teˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ le. Po htoˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, a loˬ le mvuhˇ awˬ บ้านโพธิ์ท่าทราย ceˇ k'oˆ ma le, อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ ceˇ le, g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ yehˬ lonˉ ceˇ k'oˆ ma le, โรงงาน ceˇ le, aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve naˉ, aˬ miˍ suhˍ poˆ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh, chaw hk'a peuˬ le 10 g'aˇ suh leh chaw teˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A loˬ, teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ สมาธิ maˇ cawˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, Messenger hpawˇ teˇ peu-eˬ hk'awꞈ piˇ haˍ. OK le. Le a lo, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Yawˇ Messenger hk'awꞈ lawˬ a ve teˇ k'oˆ la leh le, a ciˉ hk'awꞈ laꞈ teˇ k'oˆ la leh hk'awꞈ piˇ a sheˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o, OK le. Hk'aˬ gaˬ leh, OK le, chaw paˇ k'awꞈ k'ai yoˬ le, chi teˇ lawn k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga cehˇ ve awˬ lawn sa taˇ le k'awꞈ na sheˍ mehˍ. A lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve kaꞈ, g'a hpu i ve le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpu shi ca ve haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ kanˉ ga caˇ ve hpaw laˇ sha maꞈ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw paˇ awˬ sa taˇ hk'a dehꞈ na heˆ mehˍ le. กรมการจัดหางาน hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ, 1000 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ e ve naˉ, a lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, aˬ ma te mi mehˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ le, na bawˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, caꞈ hkui aˬ ma mehˇ naˍ maˇ suhˍ teˇ hkui k'o hpuiˇ lawˬ nawˬ hui kaꞈ na bawˬ jaˇ hehˉ a. Shaˉ hpoꞈ law k'o, aˬ mvuhˬ ehˍ hk'a dehꞈ hpaw a leh yaw a le, yaꞈ puiˉ chi g'a te oˬ leh le maˇ k'awꞈ tu gaˇ oˬ naˉ. Na bawˬ ve suh laˇ yoˬ ngaˬ kaꞈ, สมาธิ maˇ cawˬ, teˇ hkui hpuiˇ lawˬ, teˇ hkui mawꞈ htawꞈ kaˇ bvuhˬ, teˇ hkui k'oˆ e, te mi mehˇ ve le, caꞈ hkui mehˇ aˬ ma mehˇ naˍ maˇ suhˍ. OK le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le kanˉ ga caˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ heuˆ ve ceˇ le, 100 g'aˇ ceˇ mehˍ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, aˬ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve kanˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh to nuˇ to shaˆ hu ve kanˉ ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hiˉ ha pa, 2564 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ, 1000 g'aˇ ceˇ le, 1000 g'aˇ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 1000 g'aˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ heuˆ ve ceˇ, yaˇ miˇ ma maˇ heˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ na haˍ le. 1000 g'aˇ heuˆ ve ceˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ naˉ le. Hk'e k'o, aˬ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve เกษตร ceˇ mehˍ le, งานเกษตร teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh awˬ to nuˇ to shaˆ hu ve kanˉ ceˇ le, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ piˇ a le. YouTube paˇ awˬ hpaw g'a ve htaꞈ pa taw le, YouTube paˇ awˬ teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve kaꞈ, nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ shaˍ maꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi Le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi le hiˉ ha pa chi awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ g'a saˍ maꞈ ve ceˇ, online hpawˇ saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ, ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hiˉ ha pa htaˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a saˍ maꞈ ve le k'oˆ k'o le website le hk'a dehꞈ na le TOEA.DOE.GOTH.com le website chi awˬ hk'aw lo saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le website ไทยลีก law k'o กรมการจัดหางาน hpawˇ k'oˆ leh bvuhꞈ keu piˇ a le. Hk'e k'o สมัคร รับสมัครแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nawˬ hui nyiˇ loꞈ e leh le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e leh saˍ maꞈ piˇ a le. Hk'e k'o chi hk'e te laˬ ve chi hk'awꞈ paˆ 16 pawˆ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve chi ve lehˬ le saˍ maꞈ ve awˉ lawˉ lehˬ Kaoˍliˍ liꞈ Kaoˍliˍ hkawˇ g'a sawꞈ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kaoˍliˍ liꞈ Kaoˍliˍ hkawˇ sawꞈ ve chaw le saˍ maꞈ hpfuhˇ naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 810 baꞈ peuˬ ve ceˇ. A lo naˍ paw kaꞈ k'awehꞈ k'a paˉ le caꞈ hk'eu jehˇ a laˇ leh, le teˇ g'aˇ ve aꞈ 810 baꞈ peuˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh le Kaoˍliˍ liꞈ Kaoˍliˍ hkawˇ sawꞈ kuiˬ awˬ ti naˉ nyiˇ kaˬ ceˇ, teˇ kaˬ ศูนย์สอบ kuˇ htiˇ awˬ ceˇ, nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ le ศูนย์สอบ อุดรธานี hpawˇ ceˇ mehˍ. Le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo haˆ g'a saˍ maꞈ ve mehˍ. Le hk'e te leh saˍ maꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ คุณสมบัติ k'oˆ ve k'awꞈ na le, awˬ lawn teˇ yaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ g'a hpehꞈ ve naˉ le, yaˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ mehˍ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ, 1000 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ le 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ kaꞈ teˇ peuˬ dawˇ ha mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh heuˆ ve ceˇ. 40 hk'awꞈ ve hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh ceˇ mehˍ le. 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ ceˇ. Le hk'e k'o liꞈ hiˉ awˬ taˍ ve liꞈ maꞈ awˬ taˇ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ ceˇ. Mehˆ suhˍ mehˆ caˆ daꞈ ve chaw leh le a naˍ maˇ cawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw leuˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh shu g'aꞈ k'oˍ laˇ taˍ ve ผีน้อย teˇ hpaˍ te aˉ leh k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ law k'o, le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ hpehꞈ ceˇ. Le maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Chaw คุณสมบัติ naˉ le g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ, nawˬ hui สมัครสอบ leh awˬ g'a ve law k'o le, 22 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o, awˬ meh teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ ve naˉ เกษตร hpawˇ leh awˬ to nuˇ to shaˆ hu hpawˇ ve kanˉ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ na cehˬ leh le, k'awꞈ g'aꞈ caˉ daꞈ leh na daꞈ gaˇ ve law k'o le สายด่วนกระทรวงแรงงาน hpawˇ ve 1506 le, 1506 te leh กด 2 ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le สายด่วน le กรมการจัดหางาน hpawˇ 1694 chi ve aꞈ kaꞈ te k'ai leh le nawˬ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve laˇ สมัคร ve awˬ lawn teˇ hpaˍ na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ le kanˉ ca ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hpaw leh laˇ สมัคร ve awˬ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hiˉ ha pa ceˇ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ g'a sawꞈ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ sawꞈ e ve teˇ yanˇ maˇ heˆ law mehˍ le chaw sawꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui leh ca sawꞈ e leh 1000 g'aˇ ve awˬ hk'oˆ k'ai ve teˇ moˍ law k'o le nyiˇ hk'awꞈ le nawˬ hui ve awˬ meh oˇ kaꞈ keu a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 1000 g'aˇ k'ai peuˬ aˉ k'o le teˇ pawˆ shu k'awꞈ heuˆ a laˇ k'o, 1100, 1001 g'aˇ taˍ leh 1000 hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve oˇ liꞈ sawꞈ g'a ve hk'aˇ suh le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hk'e te k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ sawꞈ ve le สมัคร leh sawꞈ hpfuhˇ awˬ teˇ g'aˇ ve 810 baꞈ ceˇ. Sawꞈ kuiˬ awˬ ti nyiˇ kaꞈ tiˉ ceˇ mehˍ le. Kuˇ hteꞈ teˇ kaꞈ leh le ศูนย์สอบอุดรธานี hpawˇ nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ ceˇ. Le chi kaꞈ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn sa taˇ Yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ leh tawˇ g'awˬ yaw k'ai leh, le, tawˇ g'awˬ yaw k'ai leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ hk'e le teˇ law k'awꞈ k'ai le, teˇ law peuˬ teˇ law k'ai yoˬ le, maˇ law chehˇ-oˬ naˉ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ loꞈ-e shaˍ le. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ maˇ-oˬ law le. Chi teˇ hkui baꞈ te chehˇ ve nyiˇ moˍ mehˍ le. Teˇ moˍ law k'o, paw kuiˬ awˬ te awˬ taˇ hk'a dehꞈ ca g'a ve teˇ moˍ lehˬ le, baꞈ tehˬ tehˬ ve hpfuhˇ-ehˍ ve teˇ pawˆ teˇ สัญชาติไทย lawˬ g'a ve. Hk'e te leh le, paw kuiˬ awˬ te awˬ taˇ ca maˇ g'a taˍ ve teˇ moˍ law k'o le, บัตรต่างด้าวถาวร k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ g'a ve naˉ le, co co taiˍ taiˍ chehˇ hpehꞈ tuˬ naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ve chi teˇ hkui hpaw leh te chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ve le ผู้ว่าราชการจังหวัด kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le baꞈ htawꞈ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baꞈ piˇ ve ceˇ le. Baꞈ piˇ k'ai ve naˉ, chi teˇ hkui awˬ baꞈ te maˇ mawˬ le, ngaˇ nyi ceh tiˉ awˬ yanˇ yehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui le tawˇ pa te k'o, viˉ paˍ paˇ awˬ hk'e k'o naˉ le, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hkiˇ oˇ g'a yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, hkiˇ oˇ yuˬ leh teˇ nyi teˇ moˍ te piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ baꞈ te ve awˬ lawn le, chi teˇ hkui maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, hk'e caw caw taˇ kiˬ k'ai le, awˬ lawn k'o teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ teh-a ve yoˬ. Hk'e k'o yehˇ ve laꞈ htaˍ lehˬ le, maˇ k'oˆ le, baꞈ tehˬ tehˬ ve le, ทร le, ทร 89 laˇ, แบบ 89 kaꞈ g'a yehˇ ve law le, ทร 48 k'oˆ laˇ le, ทร oˇ ve nawˬ hui ใบสำรวจ k'oˆ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ le, laiˉ haˉ ma paˇ oˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a hpuˇ awˬ ca caˉ daꞈ-e mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ heꞈ mehˍ le, teˇ hk'awꞈ teh-a ve ceˇ le, chi teˇ pawˆ baꞈ te k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nawˬ hui dawˇ k'o, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chi teˇ pawˆ chi hk'e baꞈ te ve awˬ lawn tawˆ la ve kaꞈ dawˇ nawˇ le naˍ, peuˬ laˉ ve le, peuˬ laˉ ve 2567 hk'awꞈ htaˇ le, 67 hk'awꞈ htaˇ le, ceˇ maˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ te htaˇ le, ngaˬ hui นายกเศรษฐา te-a htaˇ le, นายก aꞈ kuˬ laˬ ve le, oˇ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi baꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ hto piˇ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายก kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ pawˆ teˇ yawˇ aꞈ htiˇ-ehˍ g'a hto ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te ve chi hk'e tawˆ la ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ te htaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ laiˉ chaw ceuˬ baꞈ g'a chehˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˉ ve le awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ te htaˇ ngaˬ hui ve suh laˇ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te ve huiˍ ve suh laˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ g'uˇ kaꞈ g'uˇ-e te laˇ ve le, kanˉ maˇ jaˇ laˇ leh le awˬ lawn peu teˇ pawˆ te htaˇ le, hk'e hk'a dehꞈ g'awˬ te, chi hk'e g'awˬ te heˍ leh kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ taˍ keu laˇ ve le, venˇbaˆ k'awꞈ g'aꞈ ca laˇ ve, k'awꞈ k'oˆ keu laˇ hk'aiˉ keu laˇ ve kaꞈ cawˬ-e ma le, a lo mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ htaˇ kaꞈ gaˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Laˇ hu po Laˇ hu coˇ caˇ leh te chehˇ kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ hu po kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ yaꞈ gaˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma le, chaw yaˇ chi le maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ hk'aiˉ keu laˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve ceˇ maˬ มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ laˇ le. Oˇ ve aꞈ taˍ veu laˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui nawˬ hui baꞈ g'a htawꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o, นายกรัฐมนตรี teˇ pawˆ teˇ awˬ lawn g'a hto piˇ ve htaꞈ pa taw le, tcuhˉ-ehˍ le g'a hto piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn yawˇ kaꞈ htiˇ haꞈ veu leh g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ chaw ceuˬ baꞈ g'a te chehˇ ve chi ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui hk'e caw caw coˇ caˇ leh awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ g'awˬ taˍ kawꞈ leh te piˇ kaꞈ le, yaꞈ paˍ k'awꞈ cawˬ heˍ ve k'oˆ dawˇ a nyi ngaˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ keu leh g'awˬ taˍ keu g'awˬ hk'aiˉ keu laˇ ve le, a lo ngaˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve mehˍ le. Maˇ heˆ heˆ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'o le, taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ hti la paˉ awˬ shehˆ awˇ naˍ liꞈ kaꞈ g'a zuhꞈ ve k'oˆ ve teˇ haˉ haˉ k'o kanˉ hk'a gu ve, awˬ lawn k'o chaw uiˍ laˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, นายก laˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, a lo heh tehꞈ ve htoˇ nawˬ hui maˇ suhˍ leh ngaˬ le zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a laˇ ve le, awˬ lawn peu teˇ pawˆ te htaˇ ngaˬ tuꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ keu k'awꞈ hk'aiˉ keu leh luˬ tuˬ seˆ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ piˇ naˉ le, chaw yaˇ chaw suhˉ jeˬ paˍ chaw G'uiˬsha ceˇ, neˇ hui suhˉ jeˬ paˍ maˇ heˆ ceˇ, hk'aˬ hk'e te k'o hk'e g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ awˬ lawn le, nawˬ hui g'a te aˉ laˇ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ taˍ veu laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui baꞈ g'a-oˬ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ law k'o chaw bon chaw shaˍ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o, Chaw bon chaw suhˍ ve taˇ k'oˆ le, chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ gaˇ ve le, chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ gaˇ ve cawˬ ve le. Yaꞈ piˇ naˉ le hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ law k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o le suhˉ jeˬ paˍ chaw G'uiˬsha naˉ le, shu aꞈ luˬ tuˬ seˆ tuˬ te ve chaw awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to yawˇ k'oꞈ-e ve k'oˆ ma le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ k'oꞈ-e ve mehˍ le. Shu aꞈ laꞈ naw teˇ naw juˆ leh venˇbaˆ taˍ k'o, awˬ nawˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ aꞈ loꞈ-e ve ceˇ le. Hk'e k'o shu aꞈ laꞈ naw juˆ leh diˇ-a venˇbaˆ taˍ dawˇ k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui baꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te g'a chehˇ-oˬ le. Oˇ ve aꞈ htaꞈ pa taw mehˍ le, hteˇ k'oˆ ve le chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve mehˍ le. Ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Chi ve oˇ htaˇ te-a ve htaꞈ pa taw le awˬ lawn chi tawˆ la ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Hehˉ oˇ teˇ pawˆ na yoˆ kuˬ g'a ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ pawehˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo na yoˆ aꞈ kuˬ g'a ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ jaw heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te jaˇ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a loˬ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, chaw bon chaw maˇ suhˍ laˇ ve a le. A loˬ ngaˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ le. Ngaˬ ca k'awꞈ dawˇ nyi k'o kaꞈ a loˬ ngaˬ hk'e caw caw maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te-a ve kaꞈ dawˇ ve le. Yaˇ haꞈ shaˉ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ gaˬ heuˆ ve naˉ le. Hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ mawˬ le, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ piˇ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o teˇ law k'awꞈ k'ai haˍ le. Sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve k'oˆ ma. Hto maˍ laˇ k'o nyi ma kaꞈ k'awˇ lehˬ a ciˉ k'ehꞈ ve le. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve naˉ le, k'oˆ tawˆ g'a k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma kaꞈ k'awˇ-e k'ai leh venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw teˇ g'awˇ doˆ teh-a law k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 28 nyi suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve paw ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve le teˇ hpiˉ teˇ yaꞈ leh htawnˍ hk'aw chehˇ leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ ve le. Saˉ taˆ chehˇ-a ve awˬ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ ve le. อภัยโทษ k'oˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ piˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi le haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ mehˍ le. Ca k'oˆ-a laˇ k'o le, teˇ yaꞈ leh htawnˍ hk'aw chehˇ-a kaꞈ awˬ hk'awꞈ maˇ biˇ heꞈ kaꞈ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve law k'o, tawˆ-e yaˇ maˇ gaˬ kaꞈ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, อภัยโทษ k'oˆ ve teˇ hpaˍ tawˆ la k'o le htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve chaw chehˇ-a ve awˬ hk'awꞈ maˇ biˇ heꞈ kaꞈ g'a tawˆ la ve. Hk'e k'o le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ 81,000 g'a hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve htawnˍ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le 81,000 g'a hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ hui yehˬ k'a le nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve le chi teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo อภัยโทษ awˬ hk'aw lo le nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, g'a tawˆ la tuˬ yaꞈ nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ hui yehˬ k'a, nawˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma k'o naˉ yaꞈ sheh ngaˬ sa taˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ teh-a leh le, hiˉ meunˍ le hiˉ meunˍ mehˍ, 81,000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-a naˍ le, caˇ laˇ chehˇ-a naˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ piˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon naˉ le yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve cawˬ le, hk'aˬ nyi hk'awꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ hkawˇ hpiˇ aˬ ma aˬ ma te yaꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw lo kaꞈ 81,000 g'aˇ le hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ naˉ le g'a te yaꞈ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a leh le tawˆ la ve law k'o taˇ k'awꞈ te yaꞈ mehˍ le, taˇ k'awꞈ te yaꞈ le awˬ lawn k'o, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ dawˇ leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve kaꞈ maˇ haˍ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve sha ve hk'a shuˍ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kaꞈ maˇ haˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ le. Nawˬ hui leh awˬ daꞈ ve a hkawnˍ naˉ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a leh awˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo อภัยโทษ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ k'awꞈ te yaꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ nyi ma dawˇ hpfuhˆ-oˬ ve le, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ ve 81,000 100 g'aˇ ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui mawˬ k'o haꞈ k'aˉ jaˇ ehˉ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ nawˬ hui shaˍ le. Kuiˬ kaꞈ jaˆ jaˆ te leh tawˇ yaw chehˇ ve, uˉ awˬ le, ti mi htaiˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ yaw ngaˬ hkawˇ maˇ kaˇ, nawˬ hui maˇ kaˇ ehˉ dawˇ k'o, tawˇ yaw ve hui kaꞈ hui jaˇ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ le chaw pawˆ te maˍ tcuhˉ computer te maˍ te a leh, a lo teˇ hkui teˇ paˉ nyi chehˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ mehˆ muiˬ jaˇ le. Chi teˇ hkui program yehˇ ve law k'o le, awˬ hpfuhˇ keu k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma ngaˬ vuiˬ a dawˇ leh maˇ hk'aˆ jaˇ law k'o vuiˬ a dawˇ leh le Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ, vuiˬ a dawˇ leh poˬ htoˇ maˇ hk'aˆ maˇ heˆ law le. 100 pa ve a sehˆ, maˇ heˆ law 499 baꞈ ceˇ. Oˬ, ngaˬ kaꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le chi ma ma k'o le, 100 pa ve 44 baꞈ keu k'oˆ laˇ ve, ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ yehˇ laˬ ve awˬ free yehˇ laˬ ve k'oˆ ma teˇ pawˆ lehˬ hpu g'awˇ a k'oˆ ve law le. Ngaˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ hk'e te leh โทรศัพท์ te leh computer nyiˇ yaꞈ yehˇ leh ไลฟ์สด laˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ le, chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˉ venˇbaˆ g'aꞈ ca gaˇ ve k'oˆ pehˆ hk'aiˉ pehˆ laˇ ve le maˇ keh awˬ yaꞈ piˇ le. Yaꞈ piˇ le chaw ngaˬ Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te ve mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le, aˬ miˍ internet teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ keu leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ leh te chehˇ ve mehˍ le. Chaw shu awˬ pon te maˇ heˆ leh Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Hk'e k'o na g'a laˇ paˍ k'o na g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a laˇ paˍ k'o diˇ laˇ paˍ k'o diˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh na leh awˬ g'aˇ yuˬ a le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ law k'o, kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ pawehˇ te leh nyi ma hk'aw maˇ yuˬ keu ve ceh tiˉ yoˬ le. Oˇ hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ paˇ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, cawꞈ na le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve law k'o kaꞈ le naˆ tsuhˇ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ law k'o, peuˬ a peuˬ a laˇ k'o kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve, a pi teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma le. Yawˇ a ma naˬ hk'aˇ awˬ chehˇ k'oˆ ma baˇ laˇ oˇ liˇ oˬ k'oˆ naˬ maˇ suhˍ le. A pi teˇ g'aˇ yawˇ meh hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, saˍ ma oˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Yawˇ hpehˇ yawˇ naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve kaꞈ ngaˇ kaw le, bawˆ sehˉ tuˬ kaꞈ teˇ kaw, hk'e te leh ngaˬ yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ kaw k'awꞈ htehꞈ piˇ a ve, naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve le. Yawˇ meh ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, yawˇ ngaˬ hpu taˇ laˇ gaˇ ve ceˇ le. Mawˇ hpfuhˇ awˬ leuˉ kaꞈ 500 baꞈ k'awꞈ taˇ feu laˇ hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ le, yawˇ taˇ laˇ ve a hk'e le maˇ yuˬ gaˇ leh naˉ le ngaˬ kaꞈ hpehˇ yawˇ teˇ kaw k'awꞈ feu piˇ a ve le, yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ a ve naˉ oˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ suhˍ ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve a le awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le nyi mawˬ laˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ diˇ keu laˇ ve le yaꞈ piˇ oˆ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le loˍ ve law k'o naˉ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, a lo, hui jaˇ oˬ, hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw maˇ g'a. Haw jaˇ maˇ hpehꞈ law le chaw bawehˇ hk'aw a lo haw jaˇ. Ehˉ maˇ hpaw k'o maˇ hpehꞈ, ehˉ k'awꞈ hpawˇ k'oˆ e a miˬ hpfuhˇ peuˬ jaˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon diˇ laˇ k'oˆ ma, nawˬ ehˉ hpawˇ jaˇ 1500 hpaˆ peuˬ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ maˇ hpaw haˆ leh le, kuiˬ jaˆ jaˆ te a leh tawˇ yaw ve le awˬ g'aˇ kaꞈ pawˇ peuˬ a paˇ le. Maˇ keh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. A mehˍ haˉ zuhꞈ muiˉ a maˇ k'a le beuꞈ ve cawˬ ehˉ mehˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tiˉ tawꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a laiˉ soꞈ laˇ oˬ le โทรศัพท์ maˇ cawˬ poˬ le. Teh a ve a meuˍ shawˉ teˇ haˉ shaꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ a k'o yawˇ mawˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ teh a leh laiˉ a le. Yaꞈ puiˉ yaw maˇ chehˇ a leh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ.